على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай мовлад бетта чухь пайхамарца хотталуш дола хӀамаш хьехадаьд вай. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ТӀаккха пайхамара леладаь хӀама, пайхамара васкет даь хӀама, уж белгалдаьхад вай. Царех дар-кх пайхамара хьехадаьча хӀамах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ламаз. Пайхамара тӀехьара васкет. Пайхамара ламаз лораделаш, ламаз лораделаш яхаш, пайхамара даь васкет. Пайхамара, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, адамца сутара даь хилар, цӀена Ӏамал яра тӀехь. Из цӀена Ӏамал яхар ламаз санна, кхыдола хьанал дола белхаш. Уж моттигаш хьехаргья вай укх деношка, Дала аьнна дале. Ламаз вай хьоахадича, الصلاة, ламаз, عماد الدين, дина бӀоагӀа ба аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Дина бӀоагӀа ба яхачун маӀан фуд? Дин вай дӀаоттаде дохке, вай цӀагӀа дин хилийта вай дохке, вай дегӀамашкахь вай дин хилийта дохке, ламаз лорадер. Ламаз ха лораяр, ламаз хьадер, цӀена хьаде хьажар, ламаз бисмил цӀена хилар, рукуӀе вахар, сужуде вахар, уж массадола ламазгахь доагӀаш дола хӀамаш лораде дезаш хилар, из да пайхамара вайга даь долаш дола васкет. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Амма бакъда из ламаз цхьаь дерал дезагӀа да жамаӀатаца деш хилар. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьнна, элчан хьадис денад: الصلاة في الجماعة, жамаӀатагахь долаш дола ламаз, аьннад пайхамара, تعدل 25 صلاة, 25 ламаза даржангахь лакхдоалаш, 25 ламаза нийсхо еш да из. Иззал мел лакхбоалаш да. ЦӀаькханахьа, цӀаькха риваятагахь 27-ца аьнна хьоахадаьд из. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: من صلى العشاء في جماعة, пхьера ламаз жамаӀатаца даь саг, فكأنما قام نصف الليل, ах бийса ламаза ура латташ яьккхача сага болаш бола Дала маьл лу сага пхьера ламаз цу жамаӀатаца дича. ومن صلى الصبح, Ӏуйра ламаз жамаӀатаца даь саг, في جماعة فكأنما صلى الليل كله, еррига бийсан са хиллалца Далла Ӏибадат деш миссел Дала маьл дӀалу цунна, аьннад. Аба Дарда яхачо дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: حين حضرته الوفاة قال: أحدثكم حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цу Абу Дарда из йоах, мича хана йоах цо из? ТӀеххьара ше дӀакхалха, Далла дӀагарга вахача хана, ше кӀалвисача хана, цхьа къамаьл дир цо, йоах. Аз цхьа къамаьл де шоана, аьлар цо, пайхамарагара сайна хьахеза дола цхьа къамаьл дергдар аз шоана, аьнна. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хезав сона, аьлар цо. يقول, оалаш: хьай Далла, اعبد الله, хьай Далла гӀулакх делахь, كأنك تراه, из Даьла хьайна бӀаргагуш санна, цу Далла гӀулакх делахь, аьлар цо. Иштта йоахар шоана пайхамара, аьлар цо. Хьал ламаза эттача, тасбихь е оттае, моллагӀа Даьла хьоахаве вай оттае, дика хӀама де оттае, из Ӏамал хьаелахь, из Даьла хьайна бӀаргагуш санна. وإن لم تكن تراه, из Даьла хьона бӀарга ца гой а, فإنه, из Даьла, يراك, хьо бӀаргагуш ва хьона, йоах. Хьона из Даьла бӀарга ца гой а, цу Далла хьо бӀаргагу хьона, цудухьа из Даьла бӀаргагуш волаш санна, хьай ламазгахь отталахь, хьай Ӏамалгахь отталахь, аьнна. واعدد نفسك, хьай дегӀ кийчделахь, аьлар пайхамара. Сенгахь? في الموتى, валаргахь. Цигарча балха кийчделахь. ХӀана аьлча цигарча балха, къематден мизан-тарзан кийчдала деза вай. Тхьовра Шамсуддинага аьлча, фу хьал да хьога аьлча, да, дӀакхаьчача ховргда-кх, йоах сога, фу хьал да. Из санна цига дӀакхаьчача вай фу хургда, цунна уйла еш хила деза вай. وإياك, аьлар пайхамаро, хьога васкет ду аз, ودعوة المظلوم, шийна наха зулам даь вола саг вий, цун дуӀах лоралелахь, аьнна. Наха зулам даь вола саг вий, цун дуӀах цо ши кулг хьалъяьца, цо дуӀа дарах лоралелахь, فإنها تستجاب, Дала жоп луш да хьона, зулам даь волаш вола саг, шийна зулам даь саг вий, цо даь дуӀа Дала жоп луш да хьона, цун дуӀах лоралелахь. ومن استطاع منكم, йоах пайхамаро, из хьадис да ер дӀахо дӀадодар, шух низ кхаьча саг, أن يشهد صلاتين, шин ламаза ва, العشاء, пхьера ламазаи, والصبح, Ӏуйра ламазаи ва, цун низ кхоаче, ولو حبوا فليفعل. Из хьадолда цо. Из шийна хала дале а цига ва, хьадолда цо из чехка цига ламаза воагӀалва, пхьера ламази, Ӏуйра ламази, аьнна, пайхамаро белгалдаьккхад, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من توضأ, ламаз ийца саг, ثم أتى المسجد, тӀаккха маьждиге вена саг, فصلى ركعتين, ши ракаӀат суннат ламаз даь саг, قبل الفجر, Ӏуйра ламаз далале хьалха ши ракаӀат суннат ламаз даь саг, ثم جلس, тӀаккха Ӏохайна ва из, حتى يصلي الفجر, Ӏуйра ламаз деллалца. Ӏуйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз даь, ламазага хьежаш вагӀа из. كتبت صلاته يومئذ, цу дийнахьа цо даь долаш дола ламаз, في صلاة الأبرار, дикача нахаца, дикагӀчарца цун ламаз дӀалоархӀаргда хьона. وكتب في وفد الرحمن, Даьла тоабангахь ва из, аьнна, Дала дӀа а язъергва из, йоах цо. Хьал Ӏуйра ламаза хьа а вена ханнахьа, хьалха ши ракаӀат суннат ламаз даь, ламаз хьаделлалца хьежаш вагӀа Ӏохайна саг, Дала дикагӀа болча нахагахь ламаз даьд аьнна дӀа а язъергва из, Дала дикагӀа йолча тоабанах язъергва из, йоах Дала. من صلى الصبح, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏуйра ламаз даь саг, في جماعة, жамаӀатагахь Ӏуйра ламаз даь саг, فهو في ذمة الله تعالى, Дала шийна дӀатӀаийца ва из, Дала къахетам бергба цох, Дала дӀатӀаийцав яхар доккха совгӀат да сагага кхоачар. ЦӀаькханахьа йоах вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу Абу Дардаъо дийцад-кх из, Даьла раьза хилва цунна: من مشى في ظلمة الليل إلى المساجد, ара баьде йолча хана, боадо йолча хана маьждиге ваха саг, сийрда йоацаш баьде йолча хана, لقي الله عز وجل, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Далла духьалкхетаргва из, بنور يوم القيامة, лир доагаш волаш Далла духьалкхетаргва из, Далла духьалургва из лир доагаш волаш, аьнна, из совгӀат кийчдаьд ара баьде а йолаш ламазе вахача сага. Иштта ара баьде а йолаш, дукха Даьла хьехаве иха нах ба, хьалха боккхий нах ихаб, хӀанз-м лампаш йолаш сийрда а я, баьде йолча хана, шийла йолча хана, ах бийса яллалца Даьла хьехавеш мажлисашка хул а хулаш, бийсанна чу а ухаш, Дала ший хозача лираца Дала шийна духьал уж а бугулба, вай а дугулда. ЦӀаькханахьа пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد. Баьде йолча хана маьждиге ихача нахага кхаъ баккхалахь, بنور التام يوم القيامة, кхоана доагӀаргдола къематдийнахьа кхоачаш долаш дола лир царгахь хургдолга из кхаъ баккхалахь царга, аьннад. Иштта парз ламаз маьждиге ваха деза хиларах тара, цӀаькха болх ба ламазгахьа вай цӀагӀа деш дола ламаз. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: اجعلوا من صلاتكم في بيوتكم, шоай ламазах шоай цӀагӀа ламаз деш хилалаш, ولا تتخذوها قبورا. Уж шоай цӀенош кашамаш ма делаш, кашамаш де ма лувцалаш яхар маӀан фуд, ламаз деш доацаш ма делаш шоай цӀенош, шоай цӀагӀа ламаз делаш, аьннад пайхамаро. Элчано цӀаькханахьа йоах: إذا قضى أحدكم الصلاة في مسجده, маьждиге шух цхьанне ламаз дича, فليجعل لبيته نصيبا من صلاته, ший цӀагӀа ламаз де дакъа дуталда цу ламазах, فإن الله جاعل في بيته من صلاته خيرا. Дала Ӏа цӀагӀа деча ламазах дика ду хьона Дала. ЦӀагӀа ламаз деш хилалаш, аьнна. ХӀана аьлча цӀагӀа ватар ламаз дале, Ӏийкъе тахӀаджуд ламаз дале, духьа ламаз дале, Ӏаваби ламаз дале, моллагӀа дола суннат ламазаш цӀагӀа дар, из доккха дика шийгахь лаьрхӀа да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: مثل البيت الذي يذكر الله فيه. Кица доаладаьд пайхамаро. ЦӀа дий цун. Даьла хьоахавеш дола цӀа, аьннад пайхамаро. والبيت الذي لا يذكر الله فيه, шийна чухь Даьла ца хьоахавеш дола цӀа я. Даьла хьоахавеш дола цӀаи, Даьла ца хьоахавеш дола цӀаи. مثل الحي والميت. Дийначои венначои тара да хьона цун кица, аьннад. Дийначоа тара да Даьла хьоахавеш дола цӀа. Венначоа тара да Даьла ца хьоахавеш дола цӀа. Пайхамарга хаьттар, аьнна доагӀа, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: أيما أفضل الصلاة في بيتي أو الصلاة في المسجد؟ Ламазагӏа дезагӏа малагӏа да, цӀагӏа дар да дезагӏа, маьждиге дар дезагӏа, аьнна. قال, элчано аьлар: ألا ترى إلى بيتي ما أقربه من المسجد؟ فلأن أصلي في بيتي أحب إلي من أن أصلي في المسجد إلا أن تكون صلاة مكتوبة. Хьал цӀагӀа деш дола ламаз деза да, амма бакъда парз ламаз маьждиге дезагӀа да, аьннад пайхамаро. Парз доацаш дӀахо дола ламаз цӀагӀа дезагӀа да, аьнна. Иштта суннат ламазаш вай цӀагӀа, зухьа ламаз де вайна, Ӏаваби ламазаш де вайна. Со маьждиге дӀа а ваха, массадола суннат ламаз маьждиге дергда аз яхар, маьждиге сацар, иӀтикаф дар-м деза да, амма бакъда вай чудахаш дола цӀенош Даьла хьоахаварах дита йиш яц вай. Цун чу Даьла хьоахаве веза, ламазаца Даьла хьоахаве веза, тасбихьаца Даьла хьоахаве веза, нах чубийха Даьла хьоахаверца дика мел долаш дола хӀама хье чувахаш цӀагӀа, из совдаха деза. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أما صلاة الرجل في بيته, къонахчо цӀагӀа деш дола ламаз, فنور, нур да хьона из, فنوروا بيوتكم, шоай цӀеношта лир делаш, аьннад пайхамаро. Хьал цӀагӀа деш дола ламаз лир да хьона, из цу лираца шоай цӀеношка лир делаш, аьннад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: لا يزال العبد في صلاة ما كان في مصلاه ينتظر الصلاة. Къонахчо ламаз дича, из ший ламаз деча метте цӀаькха ламазага хьежаш волаш, цо сабар деш хилча, والملائكة, малейкаш, تقول, оал хьона: اللهم اغفر له, Везан Даьла, гешт делахь цох. اللهم ارحمه, Везан Даьла, къахетам белахь цох, яхаш, малейкаша дуӀа ду хьона, хьо ламаз деча метте цӀаькха ламазага хьо хьежаш вагӀаш хилча. Из дика вайна долга пайхамаро белгалдаьккхад вайна, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна. من صلى الصبح, Ӏуйра ламаз даь саг, في جماعة, тоабангахь, ثم قعد, Ӏохайна, يذكر, ше Даьла хьоахавеш, اللهم, Везан Даьла, яхаш, дуӀа деш ва из, Даьла хьоахавеш ва из, حتى تطلع الشمس, малх хьагучабаллалца. ثم صلى ركعتين, тӀаккха ши ракаӀат суннат ламаз даьд цо малх хьакхийттача. كانت له كأجر حجة وعمرة, цу дийнахьа хьажол даь, Ӏумрат даьча сага хулаш бола маьл хул цунна. قال رسول الله, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Даьла элчано Ӏотехар цӀаькха: تامة، تامة، تامة, аьнна, кхозза аьлар пайхамаро. Кхоачаш долаш дола хьажол, Ӏумрат даьча сага хулаш бола маьл хул цунна, кхоачаш дола хьажол, Ӏумрат даьча сага маьл хул цунна, кхоачаш дола хьажол, Ӏумрат даьча сага маьл хул цунна, аьнна, пайхамаро Ӏотехар. Ламаз даьчул тӀехьагӀа, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа, Даьла хьоахавеш, Къуръан дешаш, е Даьла хьоахавеш, цу ше вагӀача метте, цу мажлисе, ламаз деча метте из Ӏе, аьнна. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: لأن أقعد, со Ӏохар, أصلي, ламаз деш, مع قوم, нахаца, يذكرون الله تعالى, лакха вола Даьла хьоахавеш бола нахаца, من صلاة الغداة حتى تطلع الشمس, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа малх хьакхетталца Даьла хьоахавеш нахаца вагӀар, أحب إلي, сона дукхагӀа дезаш да шоана, аьлар пайхамаро, من أن أعتق أربعة من ولد إسماعيل, ИсмаӀал пайхамара тӀехьенах йолаш йиъ форд, виъ лай волаш вола саг хьалхавитача, цхьа лай хьалхавитача чӀоагӀа маьл хулаш хӀама да, уж виъ лай хьалхавитарал сона дукхагӀа ма деза шоана, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа Даьла хьоахавеш нахаца Ӏуйра малх хьакхетталца царца Ӏохайна вагӀар, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ЦӀаькха а аьннад элчано: ولأن أقعد مع قوم, нахаца Ӏохар, يذكرون الله, Даьла хьоахавеш болча нахаца, من صلاة العصر, малхбуза ламаз даьчул тӀехьагӀа, إلا أن تغرب, малх Ӏочубиззалца, أحب إلي, сона дукхагӀа ма деза шоана, من أن أعتق أربعة, виъ лай хьалхавитарал сона дукхагӀа ма деза шоана, малхбуза ламаз даьчул тӀехьагӀа малх Ӏочубиззалца Даьла хьоахавеш нахаца Даьла хьоахавеш хилар, аьнна. Иштта Даьла хьоахавар деза да, ламаз дар деза да, уж моттигаш а пайхамаро вайна хьалха яххача беса, мовлат бетта чухь пайхамара воашта дукха везилга мовлат дешарца, Пайхамар дукха везар гучадаьккхад вай. Амма бакъда хӀанз дӀайодача хана чухь цу пайхамаро воашка яха долаш дола хӀама хьа а деш, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, вай ламаз лораде деза вай. Ламазгахь латтача хана, ламаз бисмал цӀена хилар, кхыйола тасбихьаташ, фу йоах хӀара, Ӏоводар, хьаураоттар, цу хӀамашта уйла еш, хье Далла духьал латтилга ха а ховш, из ламаз цӀенде, кхыдола Даьла хьоахавараш цӀенде, Дала иман, товфикъ лолда вайна. تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الصلاة أعظم شرائع الإسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد الأنام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، اعلموا, вайна ха деза, رحمكم الله, Дала вайх массанех а ший хоза къахетам болба, أن الصلاة, ламаз, مناجاة بين العبد وربه, Даллеи Даьла лаьннеи юкъе долаш дола къамаьл да из. Вай ламаза дӀаэттача, вай Даьлаца къамаьл деш да вай. فاحرصوا عليها, цу ламаза тӀехьа сутара хила деза вай, في أوقاتها, ламаза ханашкахь, ламаз ха а ца ухийташ, кхыча ламаза ханаш дӀатӀа ца кхухьаш, ламаз ший ханнахьа хьадара сутара хила деза вай. فإن الواجب, важиб дар, عليكم أن تهيئوا نفوسكم, вайна тӀехьа важиб да вай дегӀамаш вай кийчдар, قبل الصلاة, ламазал хьалха, بما يليق بمقابلة الخالق جل علاه, веза-воккха волаш вола АллахӀа вай духьал отташ хилча, Далла духьал латташ вола сагаца том боллача беса ламаз хьаделлехьа, цу ламаза кийчдалар вайна тӀехьа важиб да. فإنكم إذا دعيتم, вайга кхайкарал хилча, моллагӀа а дунен сий долаш вола сагага тӀадолхаш хилча, е дунен паччахьа тӀадолхаш хилча, дикагӀдар тӀа а дийхе, цу балха кийчлу вай, амма бакъда Далла вай кийчдалар тӀех хьакъ долаш да вайна, أولى тожагӀа да, وأحق тӀех хьакъ долаш да. وقد قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: يا بني آدم, хӀай Адама тӀехье, خذوا زينتكم, шоай хозал хьаэцалаш, عند كل مسجد, хӀара ламаза гарга, аьнна, Ӏаламнаха иштта тафсир техад цу аята. Ламаза отташ вола саг цӀенагӀа дола, хозагӀа дола ший барзкъа тӀа а дийха. فبادروا يا عباد الله, Даьла лаьш, сихо е еза вай, بأداء الصلوات المفروضة, Дала парз даь долаш дола ламаза ха хьаэттача ламазаш хьадергахьа. أدوها بخشوع وخضوع, Даьлага хьоастаденна долаш, Даьлах кхераш долаш ламаз де деза вай. وعلى طهارة كاملة, дизза долаш дола ламаз ийца долаш. وإياكم, вай лорадала деза, والتكاسل والتهاون عن أدائها, кӀоадо яргахьа, мело яргахьа, из ламаз хьадергахьа, кӀоадо, мело хиларах лорадала деза вай. ХӀана аьлча, لأنها, из ламаз, عماد الدين, дина бӀоагӀа ба из, وصلة بين العبد وبين رب العالمين. Даьла лаьннеи деррига Ӏалам кхелла волча Даллеи юкъе болаш бола хоттам ба из. ولا تكونوا, хила йиш яц вайга, كأناس, нахах тара, يصلون بأجسامهم, дегӀамашца ламаз деш, وأعضائهم, маьженашца ламаз деш, ламаза латтача хана бордаш детташ, мотт а хьебеш, кулгаш хьалаийдеш, вай ламаза рукуӀе ухаш, сужуде ухаш, ولكن, хӀаьта а, قلوبهم, дегаш, لم تتحرك, дог меттахьа ца а доалаш, дог Даьлах кхераш доацаш хила йиш яц вайга. ولم يشعروا نفوسهم خوف الله وعظمته. Вай дегашта, вай синошта Даьлах кхерар юхе ца доагӀаш, из Даьла веза-воккха хилар вай уйла еш доацаш хила йиш яц вайга. يقرؤون القرآن, Къуръан деш вай ламазгахь, ولكن لا يتدبرون, цун уйла еш доацаш хила йиш яц вайга. ويسبحون, тасбихь ю вай, ولكن لا يفقهون تسبيحهم, тасбихь кхеташ доацаш, воаш яхар фуд ца ховш хила йиш яц вайга. وقفوا أمام الله, Далла хьалхашка сайца долаш, وفي بيته, цу Даьла цӀагӀа, маьждига чу сайца долаш, ولكن, хӀаьта а, في الحقيقة, бакъонца хӀама, واقفون أمام مشاغلهم, вай мошхал деш долча хӀамашта кхычахьа уйлаш йолаш, маьждиге латташ дале а, уйлаш кхычахьа йолаш хила йиш яц вай. مقيمون بأرواحهم في مساكنهم, вай синош цӀагӀа чудаха долаш, вай уйлаш кхыча вай белхашкахьа йолаш, маьждиге латташ долаш, иштта хила йиш яц вайга. فالأفكار الدنيوية, дунен уйлаш, تتزاحم عليهم في وقت الصلاة, ламаза хана дунен уйлаш вайл котйолаш хила йиш яц вайга. وقلما يذكرون أنهم واقفون بين يدي أحكم الحاكمين. КӀезига уйла еш долаш вай Далла духьал латталга иштта хила йиш яц вайга. والدليل على ذلك, иштта вай хилара, уйла кӀезига йолаш, кхычахьа уйла йолаш вай хилара далил малагӀа да, сено хьахайт из. أنهم, иштта бола нах, يلتفتون في صلاتهم يمينا وشمالا, ламаза латташехь дехьа хьежаш хургба хьона уж. ويتنحنحون, ламаза латташехь «ах-ах» яхаш хургба хьона уж. ويرفعون أبصارهم, бӀаргаш урагӀа хьежадеш хургба хьона уж. وتارة, цкъа, يصلحون عمائمهم, тӀадувхаш дола барзкъаш нийсдеш хургба хьона уж. أو يصلون مستعجلين, е сиха ламазаш деш хургба хьона уж. فينقرون في ركوعهم وسجودهم, рукуӀе бахача а, сужуде бахача а, كنقر الديك, боргӀилга зӀок етташ санна да лаьттах, иштта сиха ламаз деш хургба хьона уж. Уж нах ба цига хьехабераш. فمن أين يكون لهم الخشوع؟ Цу наха Даьлах кхерар мича доагӀаргда? والخضوع, Даьлага, في الصلاة, ламазгахь хьаставалар мича доагӀаргда царна? بل إنهم, уж, ممن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьнначарех ба, في حقه, ший хьакъангахь. لما رآه, пайхамара бӀаргавайнача хана, لا يتم ركوعه, рукуӀ хьакхоачаш ца деш, وينقر في سجوده, сужудангахь зӀок етташ вола саг бӀаргавайча, وهو يصلي, ламаз деш волаш бӀаргавайча, пайхамаро аьлар, عليه الصلاة والسلام: لو مات هذا, ер саг лай, على حاله, укх хьала тӀехь, مات على غير ملة محمد, Мухьаммада наькъа тӀехь воацаш валар хургда цун, аьннад пайхамаро. Дала лорадолда вай цунах. ХӀана аьлча, لأن الصلاة, ламаз, الصحيحة, цӀена долаш дола ламаз, المبنية على الخشوع, Даьлах кхерара тӀехь оттадаь дола ламаз, цун болх малагӀа ба? Саг кхевар, нийсвар, кхетавар, дикача хӀамангахьа из тоавар. وتنهى صاحبها, ший ламаз хьадеш вола саг юхатохаш да из ламаз, عن كل منكر وقبيح, во мел долча хӀамах, ийрча мел долча хӀамах. فإذا شاهدنا إنسانا يصلي, вайна бӀаргавайча, адам ламаз деш да, لكنه مع هذه الصلاة, ламаз деш воллашехь, فإنه يأكل أموال الناس بالباطل, дехача хӀаманца, хьарам болча наькъаца наьха рузкъаш дуаш ва из. ويسعى بالفساد بين الناس, е наха юкъе халахетар доахаш ва из. ويقوم بأعمال تتنافى مع كرامة الدين, цу дина сий долаш хиларца, цу ламаза сий долаш хиларца царна де тоам боацаш йола Ӏамалаш еш ва из. بل ربما اتخذ الصلاة أحبلة يتصيد بها ثناء الناس عليها. Цунца царна наха шийна хам бергболга, наха ше дика ва алийта деш дола ламаз да хьона из. ХӀана, Дала къоабалдеш дола ламаз дац из. إذا رأينا مثل هذا في الناس فلنعلم, вай ха деза, ламаз дешшехь во хӀама хьадеш вола саг бӀаргавайча, بأن صلاته, цун ламаз, مرفوضة باطلة, юхатеха ламаз да из, деха ламаз да из. وستلف كما يلف الثوب الخلق, цхьа тиша барзкъа хьахьоарчадаь, وترمى في وجهه شاء أم أبى, цунна дезе а ца дезе а, цхьа тиша барзкъа дӀакхоссаш мо из ламаз цун юхь тӀехьа Дала тӀатох цунна из, йоах, цунна дезе а ца дезе а. وصلاته هذه, из ламаз, لا تغني عنه شيئا, хӀаман цунна кхоачам бергбац хьона цу ламазо, ولا تقربه من الله تعالى, Далла дӀагарга вугаргвац хьона цо из. بل لم يزدد إلا بعدا وخسارا, декъаза валаргахьа, Даьла къахетамах гаьна валар мара цу ламазо цунна деш хӀама дац хьона. Къудси долча хьадисагахьа йоах: من لم تنهه صلاته عن الفحشاء, ирча хӀамах ламазо из юхавоаккхаш веце, والمنكر, воча хӀамах из ламазо юхавоаккхаш веце, لم يزدد من الله إلا بعدا, цу ламазо Даьлах гаьна валар мара хӀама дац цунна, пайда болаш ламаз дац цунна из, йоах. Хьа ламаз хьадора аьнна, вайна кхоачам бац шоана, вай ламаз вай цӀена ца дой. فاتقوا الله, Даьлах кхера, وسارعوا إلى مرضاته, из Даьла раьза верг сихо е. وكونوا في صلاتكم, вай ламазгахь хила деза вай, من الخاشعين, Даьлах кхерачарех. Дала Къуръан тӀа йоах: قد أفلح المؤمنون, иман дилла нах даькъала хиннаб шоана, малагӀа иман дилла нах ба уж, هم في صلاتهم خاشعون, шоай ламазгахь Даьлах кхераш бола иман дилла нах Дала даькъала баьб шоана уж, йоах. Хьал ламазгахь кхераш бараш, вай ламазгахь кхераш хуле, ламаз бисмил цӀена хургда вай, рукуӀ цӀена хургда вай, сужуд цӀена хургда вай, ламаз эцар цӀена хургда вай, ламазгахьа хьалхашка Ӏохьежаш, дӀай-хьай ца хьежаш латташ хургда вай. Дала шийх кхераш долаш, шийх хьоасталуш долаш, цӀена ламаз де иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.